Амар мэндэ, хүндэтэ харагшад! Ээлжэтэ «Манай саг» дамжуулга танай анхаралда. Студи соо Намсалма Борбонова. Буряадай үндэһэн тамирай зүйлнүүд жэл бүри мэдээжэ боложо байһаниинь эли. Тэдэ ганса буряадуудые бэшэ, элдэб арадай түлөөлэгшэдые хабаадуулна. Буряадһаа гадуур гаража, бүхэ Россиин хэмжээндэ ехэ һонирхол татана. Илангаяа һээр шаалган эндэ илгарна. Юундэ энэ тамирай зүйл дура буляанаб, энээниие юундэ шэлэжэ абанаб гэжэ Хэжэнгын аймагай тамиршад Лопсон Патеев, дүү хүбүүниинь Шойжонима ба Ананда Базаржапов хөөрэхэнь. Сайн байна, хүндэтэ айлшад. Сайн байна. Зэ, һайн, харагшадаараа танилсажа, өөр тухайгаа нэн түрүүн хөөрэжэ үгыт даа. За, би Патеев Лопсон, Хэжэнгын аймагай Загаһата нютагай, 24 наһатайб. Һээр шаалгаар 2022 онһоо ябажа эхилһэн би. Мүнөө болотороо һээрээ шаажа, өөрынгөө шабинартай боложо, өөрынгөө аймагта һээр шаалга, ну, дамжуулха һанаамни байдаг. Би Базаржапов Анандаб, Хэжэнгын аймагай Хэжэнгэ нютагайб, 12 наһатай. Хоца Намсараевай дунда һургуулида һуранаб, долоодохи ангиин. Һээр шаалганда 2024 онһоо шаанаб. Сайн байна, би Патеев Шойжонима, Хэжэнгын аймагай Загаһата нютагай. Жэл соо һээр шаадагб, тиигээд юун, мүнөө лигэдэ ерээд участвовалбди. Хаана һуранабши, хэдыдэхи ангимши? Часаанын дунда һургуулиин зургаадахи ангиин. Зэ, һээр шаалганда юундэ дуратай болоо гээшэбта, энэ тамирай зүйл юундэ шэлэжэ абаат гэжэ хөөрөөд үгыт. Ахайгаа хараад, һээр шаахадань хорхойтон хүрөөд, тиигээд шаажа эхилээб. Ши, Ананда? Часаанын дасанда найр болоод, тиигээд тэндэ һээр шаалган байгаа. Тэндэ түрүүшынхиеэ үзөөб шааха. Тиигээд һайшаагдаа гү? Болоогүй. Болоогүй гү? Но. Тиигээд саашаа һурахада дураншье хүрөө гү? Но. Зэ, Лопсон, танай юундэ энэ тамирай зүйл шэлэжэ абаабта? Һээр шаалган би эхилхэдээрээ, тии, интернет соо хараад, Инстаграм соо. Тэрэ эгээл тэрэ 22 оноор, 21, 22 оноор эгээл тэрэ юун ябажа байгаа. Хүн бүхэн тэрэ шаажа, Инстаграм гутанда харуулжа хуу байхадаарнь би хараад, хараад. Тии. Ехэ тамирай һонирхол байгаа. Шаажа, гэртээ нэгэ хоёр шаажа үзөөд, тиигээд досоо тэрэ шуһан бусалгаха дээрэнь гоё байгаа. Тиигээд 22 онһоо уже всё, һээр шаажа эхилхэмни гээд тэрэ тиимэ орто юу табяад, бодолтой болооб. Зэ, энээндэ яагаад һураабта, һургаха хүн байгаа гү? Ахаймни тээ һургаа, һээр шаажа. Тиигээд тэрэнээ шаажа эхилээб. Түрүүшын һээрээ һанана гүш, шааһаяа? Но, һанана. Болоо гү? Но, хухалаа. Ши, Ананда, хэн шамайе һургааб? Содномов Аюша и Лопсонхой һургаа намайе. Намайе һургыт гээд ошоһон байгаа гүш? Түрүүн Аюшатай танилсааб. Тиигээд нэгэ жаа болоод, Лопсонхойтой уулзааб. Телеграмаар. Но, хуу, но, гээд өөрын, но, шабинар гэхэ юм гү, мүнхэ манай аймагай жаахан хүүгэд намда бэшэдэг. Бэшэхэдээрнь би, намда видео зурагуудые эльгээгты гэдэг, өөрынгөө бэлэдхэлээ хэхэдээрнь. Тиихэдээрнь би хараад, ну, хаанань алдуу байнаб, хайшан гээд шаахаар байнаб, тиигээд тэрэниие заһаад хэлэхэдээрэмни, ну, үхибүүд заһаад, тиигээд һөөргэнь намда видео хэхэнь, гоё болоно гэхэдээрээ. Иигээд лэ мүнөө гар хүлтэнэй хайшаа хүдэлөөб, тиигээд лэ тренировка бэлэдхэлээ хэхэдээрэмни. Ну, это пока тиигээд лэ тренировки делаем. Ямар һонин гээшэб, онлайн иигээд тренировка болоно гү? Аха, онлайн. Ямар гоё гээшэб даа. Тиигээд танда энэ һээр шаалган соо жэшээ болохо тамиршан бии гү, хэндэ адли болохоо һананабта? Тээ би ахайда адли болохоо һананаб, һээр шаажа гоёор. Шамда, Ананда, бии гү тиимэ хүн? Лопсонхой и хэн? Базаров Золото. Абарга, Алтан Мундаргын абарга, аха. Танда тиимэ хүн байһан гү? Намда гү? Намда, ну, һая интернет соо, Инстаграм соо хаража байхадаараа Аламжа Дылыков гээд байна. Тиигээд Аламжа Дылыков мүнөө болоходоо эгээл ехэ нэрэтэй һээршэн байна мүнөө. Сурхарбаанай абарга болоно. 18-дахи абарга болоһон. Бүхы юм эндэ Агын тойрог, Эрхүү, Буряад уласта бүхыдөө 18-дахи абарга болоһон. Тиижэ мэдээгүй би, ямар бэрхэ бэ. Аха, тиигээд һээр хухалхадаа досоонтнай ямар байдаг гээшэб, ямар мэдэрэл түрэнэ гээшэб? Тиигээд һээр хухахадаа досоогоо баярнаш, һээр хухааб гэжэ. А альхахаа байхадаа аймшагтай байдаг гү? Но, нэгэ зүрхэтэйгөөр шагаа хухарха һээр, айгаад шагаа хухархагүй. Шамда, Ананда? Һээр хухахадаа намда досоо гоё байдаг. Намда тээ, мүнөө уже тиимэ юун үгы тээ. А һая эхилжэ байхадаараа тэрэ хухалааб, тэрэ ураа гэжэ. А мүнөө уже везде эндэ тэндэ хуу ябаһан, Эрхүүгээр, Ага, Монгол юумээр хуу ябааб. Тиижэ тэрэ досоомни баяр тиимэ уже үгы болоо. За, тиигээд хухалхаһаа урид яагаад бэеэ бэлдэнэбта? Тээ, түлеэ юумээр уухадаа зомгооһондоо тренировка хээд лэ, жааханаа хээд, томоо тэрэ зомгоо шаадаг. Тиигээд иигээд хухалхаа тайзан дээрэ гараад байхадаа досоогоо баһа бэетэеэ хөөрэлдэдэг гүт? Но, тиижэ хухахаб гэжэ һанадаг тээ. Зарим тамиршадые харахада, бурхандаа аши мүргэхэ, заримань ородоор хэлэбэл нэгэ медитаци юумэ хэхэ, тиимэ юумэ хэдэг гүт? Тээ, бурхандаа мүргэдэг тээ. Шамда, Ананда, тиимэ юумэ бии гү? Но, тоже бурхандаа мүргэдэг би. Юун гээд хэлэдэгбши? Амани бадмэ. Аха. Танда, Лапсан, тиимэ ёһо заншал бии гү? Баһа тээ, бурхандаа мүргөөд лэ. Манай хадаа гээд юун байна хам. Тэрэ ёһо заншал болохо дээрэ тэрэ хуу досоодти тэрэ һанамжаһаа юун болоно. Һайнаар бэедээ найдаад лэ, досоогоо тиигээд лэ шааха дээрэ хуу хухардаггүй һээр үгы гэжэ хэлэдэг лэ даа. Тиимэ гү? Тиигээд энэ тамирнай баһа нэгэ аза талаантай байха хэрэгтэй гэжэ хэлэдэг зон. Тиимэһээ ганса аза талаан хэрэгтэй гү, али баһа һорилго ехэ һайн хэрэгтэй гү? Һорилго хэрэгтэй. Мүнөө уже урдын нэгэ һая эхилжэ байхадаараа юун байха юм тэрэ. Как тамир гээд байгаагүй. Нэгэ забава гээд. Хүнэй наадан гээд байгаа. А мүнөө болохо дээрээ уже тамирай талаар болохо дээрээ уже бэлэдхэл хэрэгтэй болоһон байна гээд хараха дээрээ, бусадые хараха дээрээ жаахан үхибүүд, хүүгэдүүд өөдөө бодожол, бодожол байна. Тиигээд түрүүшынгээ мүрысөөндэ һанана гүт, хаана түрүүшынгээ ехэ мүрысөөндэ хабаадаабта? Но, Загатай нютагта Сурхарбаанда. Хоёрдохи һуури эзэлээб. Хэдытэй байгаабши? Тээ, 12-той байгаа. А ши? Хаана, Алтан Мундэрдэ. Хэр яагаабши? А юун, пятёрка руу орооб, оронгоо үзэһэнэй соо. Түрүүшынхиеэ хабаадаһан байнаш, аха? Но. Танай ямар бэ түрүүшын мүрысөөн? Түрүүшын мүрысөөн баһал Загатай нютагта. Сагаалганай нэгэ жаахан закрытый гээд хаалгатай мүрысөөн болоһон. Тиихэдээрээ һаял тэрэ юун, техника «Рубящий всадник» гээд. Һаял тэрээндэ һуража байгаад, тиигээд, но, тэрэ мүрысөөндэ гараад, өөрынгөө наһан соо шүүгээд, тиигээд гаран үбдөөд, баряад, түрүүшын мүрысөөн байгаад, орхиёо һэм би. Орхиёод, тиигээд байжа байтараа жэл болоод, да, жэл болоод, но, жэл болоод уже шаажа эхилхэм гээд лэ. Шаажа эхилээ. Хүбүүд, танай түрэлхиднай таниие, гар юумэтнай хайрладаг гү? Эндэ бү хабаадагты, нээгүүр бү һонирхогты гэжэ байжа хэлэдэг гү? Но, тиихэдэ гар юумэ али хараарай гэжэ хэлэдэг. Бү хабаада гэжэ хэлэдэггүй гү? Үгы. Дэмжэдэг хуу булта, аха? Но. Тиигээд ямар эгээ ехэ амжалтатайбта энэ һээр шаалганда? Танай һанахада. Загаһада первое место зүгээб. Хэзээ? Ямар мүрысөөн байгааб? Юун, Сурхарбаан. Бэрхэш. Шамда? Тии, баһа загаһада тогда Анандатай нэгэ бодосондоо шаагаад, хоёрдохи һуури зүгээб. Ши Ананда шойжо юумэ яаһан байнаш, диилэһэн байнаш. Но. Зай, танда ямар бэ? Эгээ ехэ амжалтатнай? Эгээл ехэ, тии, наадан Сурхарбаанай. Өөрынгөө наһан соо түрүүшын һуури эзэлээб. Хэдэн он байгааб? 25 ондо. Мүнөө, ну, нёдондо зун болоно. Аха. Тиихэдээрэнь Захаамин аймагта, Дүтлүүр нютагта улас хоорондын мүрысөөндэ баһа хоёрдохи һуури эзэлээб өөрынгөө наһан соо. Тиигээд хойто бэедэ Сагаалганай нэгэ баһа мүрысөөн болоо һэн, тэрээхэндэ баһа гурбадахи болоо. Зай, бэрхэнүүд. Тиигээд мүнөө һаяхана энэ «Хранители традиций» гэһэн лига болоһон байна. Тэндэ манай энэ хүбүүднай эгээл жаахан хүбүүд байгаа гээшэ. Тиигээд энэ ехэ томо тамиршадтай тэмсэжэ байхада ямар байна гээшэб? Аймшагтай бэшэ гү? Үгы. Времянь хараад, удаан һайнаар шаахаар байна. Энэ лига тухай гээд, ямар иимэ дүримүүдтэй энэ наадан гээшэб гээд хөөрөөд үгыт, Лопсон. Мүнөө гээд лига болохо дээрээ эгээл шэб шэнэ дүримтэй байна. Тэрэ хүн гараад, тэрэ нэгэ нэгээр, ну, гурба гурбаар шаажа байхагүй. Хоёр можонууд урда тааһан гараад, тиигээд лэ друг против друга гэхэ юм гү. Тиигээд друг против друга болоод лэ, хэн хэнтэй гарана бэ, хүдөө гараад, өөрынгөө тоогоо дараад лэ. Тиигээд тэрэнээрээ юуниинь гоё гэхэдэ, мүрысөөн нэгэ жаахан түргэншэг гээшэ болоно. Тиигээд тамиршадай гар нэгэ жаахан яана. Но миин мүрысөөнүүднай олон юу дабаа гарана, 30 дабаа гарадаг, 40 дабаа гарадаг. Тиихэдээрээ тамиршадай гарынь үбдэдэг, гар юумэ шулуурдаг, шуһа болодог. А мүнөө лига тэрэнээрээ юуниинь гоё гэхэдэ, түргөөр үнгэрнэ, и тамиршадай гар бүтэн болоно. Энэмнай хэнэй саг эгээ һайн байгааб, тэрэмнай энэ ононуудые өөрынгөө Өөрынгөө можодо нэгэ он оруулна. Тиигээд тэрэ саг соо хоёр һээр яаха, хухалха хэрэгтэй, аха, тиимэ гү. Зай, тиигээд иигээд ехэ хүбүүдээр гаража байхада хэр байнаб тиигээд? Һонин гү? Но, һонин байна, шүүхэб гү, үгы гү гэжэ һананаш. Тии, эдэниие шүүхэб гэһэн юунтэй, зорилготой гаранагта? Но. Тиигээд таниие энэ юундэ, лигэдэ хэн дуудаһан байнаб? Тии, ахамни дуудаһан ба лигэдэ. Юундэ, та мэдэнэ ха юмта хуу, булта нэгэ ехэшүүл хабаадана, аха. Тиигээд юундэ энэ хүбүүдые табиһан байгаабта иимэ команда? Минии эгээл бодол, үхибүүдые яаха гэжэ. Урдань ганса Ананда минии юун соо байһан, команда соо, «Хэжэнгэ» гээд команда соо байһан. Тиигээд мүнөө бодоод үзөөд, юун гэжэ һанаа. Лучше энэ жаагшуулые, үхибүүдые нэгэ можоор оруулаад, чтоб уже һүүлдэнь ондоо мүрысөөнүүдтэ уже нэгэ һайн бэе бэеэ мэдэхэ, һайн можо болохын түлөөр тиимэ бодолтой байгааб. Тиигээд, ну, мүнөө гараха дээрээ жеребеэрээ нэгэ юурээ тодошообди, нэгэ группа руу. Ну, тиигээшье һаа для опыта, опыт абаа өөрөө. Уже һүүлшын лигэдэ гараха дээрээ уже опыттай, мэдэхэ, хайшан гээд яадаг бэ гэжэ уже мэдээд гараха. Энэ лигэдэ хабаадалгатнай ямар танда бодол асарааб? Юугээрээ танда һайшаагдааб? Тии, һээр шаахада һайн болохо гэжэ һанаһан байгааб. Тиигээд время харанаб, хэды шаанаб гэжэ. Шамда, Ананда, юугээрээ гоё байнаб? Тии, өөрынгөө личный рекордоо табиха. Юун. шанга болохо. Личный рекорд гэнэ гүш, хэды бэ шинии сагшни? Секунда 22. Бэрхэш лэ. Шинии, Шагжинма? Секунда 28. Ямар бэрхэнүүдбта, зарим ехэшүүлһээшье һайн яагаад байна, аха? Үшөө һайн бэлэдхэл хээд лэ, мүнөө хүбүүдтэ хэлэнэ, бэлэдхэл хээд лэ, времямнай уже каждый юундэ, выступлениедэ каждый времямнай секунда 10-һаа хуу доошоо байха ёһотой гээд юм. Урдаа тиимэ зорилго табинат. Аха. Тиигээд бэлэдхэлнай гансал тэрэ зунгааһаа хухалха бэшэ, үшөө юу хэхэ хэрэгтэй бэ? Настрой. Настрой. Хэдышье зунгааһаа юумэ хухалаад, бэлэдхэл хээд. Бэлэдхэл хээшье һаа, досоогоо нэгэ жаахан муу настройтой һаа, ямар, ну, жаахан һээр байгаа хухалхаар үшөө байдаг. Зунгааһанай тренировка мүнөө эгээл юун лэ даа. Эффективный юм гү. За, тиигээд Хэжэнгын аймагтамнай энэ тамирай зүйл хэр хүгжэнэ гээшэб, хэр олон һээршэд бии гээшэб эндэмнай? Мүнөө хадаа аймаг соомнай уже гурба, урдань нэгэ можо ганса ябадаг байгаа. Ябадаг байгаа, бидэ һая эхилжэ байха дээрээ нэгэ можо Баян-Сүмбэр гээд. Тиигээд нёдондонай Алтан Мундаргаһаа би өөрын ахалагшаар Часаанын дасан гээд үшөө нэгэ можо бии болгооб. Тиигээд Алтан Мундаргада уже Хэжэнгын аймаг хоёр можо гараабди. Тиигээд мүнөө жэл Алтан Мундаргада үшөө нэгэ баһа гээд хүүгэдэй, залуушуулай можо уже бии, надо һайнаар юу яаха. Нэгэ жаахан бэлэдхэлынь хээд, хуу нэгэ 10-һаа 13-тай хуу жаахан үхибүүд. Тиигээд үхибүүд ехэ һонирхоно гү? Һонирхоно. Мүнөө эгээл тэрэ, мүнөө аймаг соомнай эгээл ехээр мүнөө жэл гээд һонирхожо эхилээ. Тиихэдээрээ би намда бэшэдэг өөһэдөө хуу. Ананда бэшэдэг Хэжэнгэһээ. Тиихэдээрээ Ананда намда эльгээдэг, намда эльгээхэдээрээ би бэшэлсээд лэ, видео зураг эльгээдэг, тиигээд. А та хоёр хүбүүд өөрынгөө суг һурадаг хүбүүд юумэндэ һээр шаалга харуулдагта? Но. Тиигээд һонирходог гү? Һонирходог. Намайе һургыш гэжэ хэлэдэг юм гү? Но, тии, һургадаг. Баһа зунгааһан дээрэ харуулдагта? Но, зунгаа юун дээрэ харуулдаг. Энэ мүнөө зундаа Хэжэнгын аймагта ехэ мүрысөө хэхэ байнат гэжэ дуулаһан байгааб. Энэмнай грантын хүсөөр гэжэ баһа дуулааб. Энээн тухай хөөрөөд үгыт. 26 оной 6 һарада. Тиигээд 6 һарада Хэжэнгын аймагта Загатай нютагта фестиваль национальных игр гээд, «Нэгэдэл», «Объединение» гээд юун үнгэрхэ, мүрысөөн үнгэрхэ. Тэрэ мүрысөөндэ бүхы Буряад Уласһаа, Эрхүү можоһоо, Агын тойрогһоо, тиигээд Монгол Уласһаа тамиршад ерэхэ. Тэрэ мүрысөөндэ шагай наадан, тиигээд һээр шаалган хоёр байха. Мүнөө тэрээхэндээ жааханаар бэлэдхэлээ эхилжэ байнабди. Ехэ гоёор үнгэрхын түлөө. Зэ, ехэ гоёор үнгэрхэ гэжэ һананабди. Энэ мүрысөөндэтнай ехэ амжалтые хүсэнэбди. Баярлалаа. Тиигээд та урдаа энэ тамирай зүйлээр ямар зорилгонуудые табинабта? Тии, возрастной соогоо нэгэдэхи һуури эзэлхэ гэжэ цельтэй байнабди. Хаана? Тии, Загатай нютагта. Нэгэдэл гээд. Тиигээд үшөө ехээр цель бии гү ехэ? Но, Алтан Мундаргада. Алтан Мундаргада. Нэгэдэхи һуури эзэлхэ. Үшөө. Алтан Мундаргын абарга болохо һанана гүт? А, болохо. Зэ, энэ танай ехэ харгыдатнай ехэ амжалтые хүсэнэб, һайн ябаарайт, урагшатай ябаарайт, буряад эдэ хүбүүдые иимэ һайхан тамирай зүйлдэ һургажа, энэ зүйлээ хүгжөөжэ ябыт даа, хүбүүд. Баярлалаа. Хүндэтэ харагшад, энээгээр дамжуулгамнай дүүрэбэ, дахин уулзатараа баяртай.